batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Number one, all Rohingyas kara guru hur báiyain, bekkúnore mor torfóttu salam. Yián to ekkán hóbor tuli diyum, Busidongor hóbor. Busidongor mazé al các goré de manúic eriya. Toi háitzon Moge dóri felaiyé de. Eçé alor mazé lamiyaré de asé, zin yar bútore de asé beca beci zor diyé, faní uiththé, toi eçé dán wagera de asé, hóraf ói giyé goi, hóraf ói giyé goi, híinoré amottú de asé, za kessú gorá forer híyan goittó giyé de eriya. Sindi Farangor mazé, Sindi Farangor manúic, eçé fara diyan nam leikké, te diyan nam leikké de eçé de asé ekkán, arekkán honnán hoiyé yián mazé asé, Sindi Farangor de, arekkán, te Beitong fara hoó de yián eriya, yiánoré añára Rohingya zubanor mazé ki hoó hoi no farom. Toi manúic al các goré de manúic háitzonore de asé 25 tarikor mazé dóriyaré Moge loi giyé goi hítararé, hítararé loi giyaré de asé, ehón Busidongor mazé loi giyé bóle, Sindi Farangottu Busidongor loi giyé goi. Toi aró hóbor yiánor mazé leikké de asé, ehónor thaimor mazé eriya, beca beci zor diyé, zor di baade zin dán lagaiyé de, dánor bic ókkol asé hín giyé goi. Har bañcuri giyé goi de eriya, bái tái giyé goi de. Toi híinoré amottú thík goittó, héçe Rohingya ókkol, Rohingya ókkolor zagar mazé, Rohingya giyé de héçe, zaga hín saibálla eriya de, al các goré de hín saibálla giyé de héçe. Mogor de asé, 50 zon aiyaré, ei zagar manúic, ei háitzon foijjonto bekkúnore de asé, dóri loi giyé, yar de asé, Mono Daily News-or mazé leikké. Toi manúic hín óilde bekkún de asé héçiyar zagar malik ókkol. En hoiyaré leikké, ítararé ehón dóriyaré loi giyé de, toi héçiyar de manúic ún dóri loi giyé goi, ítarar family ókkole yar de asé, hoiyé buli hoór. Ek góttu bóle sairjon foijjonto asé de asé. Endilla ere zaga zobin de tomar al các goijjé, beci zor diyé, faní uiththé, hámaha honokkán to hóraf óibo, ere góror mazé zetún manúic asé bekkún giyé de óibo de eriya. Ere ek góttu sairjon foijjonto asé, sairjon foijjonto endilla dóri loi giyé buli ar héçiyar sóke deikké de maincé, dóri loi zargói de yián deikké de maincé, midiyaré hoiyé buli hoiyaré leikké. Toi ere aró ki leikké buli hoilé, ei hoó de ehónor thaimor mazé Rohingyar zaga zobinor mazé Rohingya zaiyaré al các gorí no farer, Rohingyare gile endilla dóri félar de hín ókkol leikké. Aró de asé ehón zor tuan beci óiye, zaga zobinor mazé tura mura lagail de hín hóraf ói zargói. Bañcuri zargói de hínor mazé Rohingya ókkol nizor zagar mazé nize zaiyaré al các gorí no farer. Endilla hoilé giyán to hoddin agottún no Moge de asé giya Musolman al các gorí no faribá, bekkún Moge goríbo buli hoiyaré roiyé, tiya goijjíl asé. Toi iín, yar tiya goríbar agottún dán félai dibo de eriya, zor foille motto de asé, al các gorí dán félai de, ya félai dibo de eriya. Toi yad asé, hítara héçe alor mazé lammé kiyólla buli hoiyaré, dóri félai diyé, hítarattú bóle aró lazim ji. Mace mace zaga zominor hínor házana yó lo bóle. Házana yó lo, ar de asé, alo goittó no der. Ze zagattú házana lor, hé zagar mazé hámaha al goittó diya foribó, ítararé yá al goittó yó no der, zagar házana yó lor. Toi héndilla gorí aró lekér, toi ére de asé aró bout lamba gorí aró histori ekkán lekí ni. bekkún de asé, dukkór hotá ar iya. Ruáingga ókkole ehón raitta óile gúm zai no farir. Hontú aái dóri loi zaibou, hontú aái ki goríbou, ekkán no ekkán de asé, bahana dil, foila de asé, asár loiyaré, baza asé buli hoiyaré, baza diyaré asé, dóri loi zaitogói, iya de asé, tuáñrare alom mazé lamito hone hoiyé, endilla hoi dóri loi zargói. Asól no goríbolla ítara mana gorí raikké, iya maincé ki maner niya, toh susar gorí de iyaré, gorór gode óbudi eri, toi iyain háitzon loi giyé goi. Mui bekkún báñgi no de, mor hóbor iyan baiththá gorí báñgi de modde. Toi Mogottu taráttu zeén mone hoó, héen goródde eriya. Hóbor iyan beca beci lamba. Toi iyan de asé beci báñgi dile de asé galor faní cúai zaibo de héddur lamba. Mogor de asé háitzon dóri loi giyé, ítarare iya buzí amar. Thoónor mazé loi giyé goi buli hoiyaré de asé. Hóbor iyanor mazé leikké. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.